Tawite lang nei ta ti haiin, Hmar ka ni ti theina san chu koi sung nia. Hnam ta dinga hringna san tu hai, tlang tin mual tin ruom tina an hringna thap a, Hmar hringa, mani hmasiel ding ding loa, Hmar hnam lo ta ding an pa an hring. An hring. Vawisun nia, Saron khawtlanga awm in, ei ve ding chu. Mi hai na thin awm tin a nei. Vawisun, a vawi 30-na Hmar Martyr Day a hin, hnam hmangaitu salṭha hringnu lo chan tahai popo le khawvela Hmar hnam popohai inzana salute kan hlan cheu. Hmarhaiin hnam fet, hnam telpuia ṭhanghnuihai inpekna lei chauha hnam politic ei khelna, Mizo Union Movement an thawkin ka nei. 1946 a inthoka 52 sung khan nasa takin eini Hmarhai khawm hma lain 1952 Lushai Hills Autonomous District a hung pieng khan, inthira ei lo thlir chu eini Hmarhai ta dingin iengkhawm chanvo a um ta naw a. Chuleiin 59 khan Hmar National Union a hung pieng nghe nghe a ni kha. Hi Hmar National Union hmalaknain Hmar hnam dingin a hluma rorelna hung theina dingin separate administrative unit a suol hran naw mak mak laiin, 1966-a MNF mipui a hung hang a. Hmar nauhai chun a hma ang thoin beiseina lien tak neiin thang ei lak a, MNF movement-a khan. Hieng lak tung peia, youth sungin Hmar pasal tam tak ei chan naw a nih ti khawmin ei inhmai nawk a. MNF movement chun 1986 hai hmalaknain 1987 khan Mizoram Governor kuoma Hmar Autonomous District nina memorandum kan hei mi ko suok thar sien la, ei inthuruolna dam, ei ṭhangruolna dam, hma tieng kal pen dingin, hi vawisun nia Martyr Day ei hmangna hi, ei lungrila Lalpan sin haw sien la, ei hang tak zet a nih. Le chu chena chun ka hun, ka hmang zo ni sien la, ka lawm e. Khawtlang ṭhuoitu executive member hai po po le vawisun nia hi taka hung tlang khawmtu Hmar Martyrs Day a vawi 30-na inzana chibai pe dinga hung tlang khawmtu hai in rengin Hmar Martyrs hai aiin chibai hung buk cheu ni raw se. Sila khawm mani tak ai ya chibai pe dinga hi lai tak ai lawm ka ti a. Sa ni raw se. Kita GB zau takin Hmar movement chanchin tawi fel taka hung hril ta. Hril nawn ṭulin ka hriet ta naw a. Nisienlakhawm vawisun ni hin hung hril nuom pakhat ka nei chu, ei khawtlanga Saron khawpui sulsuok ngei fam ta Pu Lalbeisei kum khan fam a mi lo changsan ta. Tukum hi ama chanpuol liua HMARTOB chun hun inser kha makmaw a ngaiin hang thaw ei tum a, nisienlakhawm ei thei ta naw a. Ieng po khawm nisienla, Vawisuna hung thlan khawmtuhai hin lungrila pai zinga a sung le kuohai ta ding le a unauhai le a rawi le chek a maksanhai ta dingin ṭawngṭaina hre zing dingin a tharin ngenna ka lo hung siem ni raw se. Chun a tawp taka dingin Hmartawp Mahur Zone le HPCD Assam Region mainstream-a an hung ta hnunga a khei zakhaipui ding le a zaper vengpui ding le kawng iengkima ṭhangpuitu dinga organization thar indina um Assam Hmar Peace Team aiawin in rengin Martyrs chibai a tharin ka hung buk nawn cheu ni raw se. Chu po chu hun tawi tia hun ka hung hmang ni raw se, ka lawm. Mahur area, tawk, hun tawi te lawm tak mi hang hril pek leiin a chunga lawmthu ei hang hril sien la. Ei hun ei program a sei naw leiin hang fe pei ti va tuhin Hmar hnam suol suoka mani hringna thapa ramhnuoi thinghnuoia do ralpui hma khawm zam loa hringna lo chantuhai suopuina program nei dingin Pastor Sakhan sim le Hmar, a u le nau, ei ram sanin tlun zai an rel a. Ei hnam indintu chun Pathien ei khai khin veng raw se. Sui lungruola hmatieng pen peiin kal zai rel ei ti, vaw vala sawlin chau la khawm. Hnena tumkau chawi hrang lam kar hmak la, an thlir zing che a mi le ne hai. Hmelma nunrawng phei sin ral lien, mi hrang pasalṭha.